السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Цул тӀаьхьа вай дера дуьйцуш фикъхул тарбиятул абнаъ аьлла. Бераш кхиор хьокъехь лаьцна дуьйцуш дара вай тахана. Фикъху тарбиятул абнаъ дуьйцучехьа вай кхаьчча, тӀаккха мин адаби тӀаӀами, бераш кхиорехьа, цу берашна Ӏамадан деза вай гӀиллакх, яаман гӀиллакх олу цунах, яаман гӀиллакх оцу берана чудилла дезаш ду-кх, дас-нанас а, баккхийчара а, дедас а, денанас а, тӀаккха дехойша, ненахойша, цара яаман гӀиллакх чудилла деза оцу берана. ولا يترك الغلمان والأولاد لكونهم صغارا يخلون بآداب الطعام والشراب، بل يؤدبون بالآداب الواردة عن رسول الله صلى الله عليه وسلم في هذا الباب ما داموا يطيقونها ويفهمونها. ТӀаккха кхуза баккха, ولا يترك, бераш дита ма дитийла баккха дайша, наноша, баккхийчара. Уьш кегий бара бохуша, яаман гӀиллакх ца Ӏамош, молуш йолчу хӀуманан гӀиллакх ца Ӏамош, и бераш ма дита баха. بل يؤدبون, гӀиллакх Ӏамадо-кх хьуна царна боху, бал бакъ ду-кх. Деана долу Делан Элчанигара, صلى الله عليه وسلم, في هذا الباب, оцу дакъингахь. ما داموا, нагахь санна ницкъ кхочуш далахь и бераша, ويفهمونها, кхеташ балахь уьш и гӀиллакх. فها هو الرسول صلى الله عليه وسلم يعلم عمر بن أبي سلمة ويؤدبه لما كانت يده تطيش في الصحفة. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ТӀаккха кхузахьа баккха хӀинца. Делан Элча вара-кх баккха, يعلم, Ӏамош Ӏумар бин Аби Салматана, гӀиллакх Ӏамош вара-кх баккха Делан Элча цунна, صلى الله عليه وسلم. Цуьнан куьг тӀекховдучу хенахь яамана, оцу яамана текхана, и поднос хилча, допустим, цу чохь яам хилча, плов, кхидерг чудиллина хилча даара, и куьг тӀекхийдучу хенахь, цо цу куьг дохуьйтучу хенахьа, куьг хьалаьцна хилла-кх цо цуьнан. Делан Элчано, صلى الله عليه وسلم, гӀиллакх Ӏамадеш уггаре хьалха муха дӀадоладеш ду иза. Яам дӀайолуш цхьаволчо хӀун до аьлча, гӀиллакх лар ца до яаман. Делан Элчано, صلى الله عليه وسلم, баккхийчара тӀехь лар ца до цхьаболчара. Чубохучу хенахьа яам юуш хевшина нах болуш. И хевшина болу нахига «Саламу Ӏалайкум» аьлла, общий салам лой охьахууш ву, гӀиллакхехь и ду. Яам юуш оцу массаьрга куьг дала гӀерташ, маракхета гӀерташ чекхволу, иза гӀиллакхехь дац, бусалба динан гӀиллакхехь дац иза. ТӀаккха хӀораниг яам юуш Ӏаш болу хьалагӀовттийна уьш, царна марветта луш, царна куьйгаш луш, церан куьйгаш цӀена ца хила там бу, яам юуш хила там бу уьш. Иштта общий салам лой охьахууш ву саг ду. Иштта а дуй хьуна, яаман гӀиллакхах хӀун ду, воккхаверг чохь валахь цига, имам ву-кх, масалан, и имамо дӀайолаяллалц и яама дӀайолаяла яц цара. Чохь имам ву-кх, вовшахкхетта бу-кх уьш, имам кхайкхина, и имамо дӀайолаяллалц имама, хӀунда аьлча Ӏилма долу дела цунах. Делах кхоьруш ву иза, Ӏилма ду цуьнгахь. Имам ламазан хьалхавоккхуш ву аьлла дац иза, Ӏилма ду цуьнгахь аьлла, Ӏилман ларам болуш, Къуръанан, суннатан ларам болуш, цо дӀадоладаллалц дӀа ца доладо. Делан Элчано, صلى الله عليه وسلم, дӀадоладаллалц асхьабаш дӀадолуш ца хилла шайн пхьор, шайн даар ду, шаьш яам юучу хенахь. Иштта чохь да валахь, оцу дас дӀадоладаллалц текх стол охьайиллина ю-кх, и охьайиллинчу хенахь стоьла тӀе даар охьадиллина, и дас дӀадоладаллалц оцу доьзалца дӀадолор дац иза. Да хьавалалц, да охьа а хиъна, тӀаккха бисмилла аьлла, дас дуй хьуна дӀадолор ду. ТӀаккха иштта, я деда чохь валахь, дедас дуй долор ду. Иштта гӀиллакх ларуш хьабаьхкина бу вай дайша цхьана хенахь дуй. ХӀинца а лелочара леладо иза, воккхачо дӀадоладаллалц дӀа ца доладо иза даар. Иза хаза гӀиллакхехь ду, воккхаверг вай эларх имам ву, Ӏилма дерг ву, тӀаккха дуй хьуна баккхийчарах болуш болу нах бу оцу чохь. И гӀиллакх ларучара хӀинца а лардо. И хьаша веанчу хенахь оцу хьашо дӀадоладаллалц дӀа ца доладо и даар. ТӀаккха оцу хьашан собар деш лаьтташ хуьлу-кх и тол дуй хьуна. АллахӀ реза хуьлийла вайна хьошалла мел деш болу вежаршна, йижаршна, АллахӀ меле дуьллийла царна, АллахӀ къобалдойла церан иза, АллахӀ дуьне чуьра, эхартара тӀебогӀуш болчу баланах кӀелхьарбохийла уьш. Ӏеламнах лоруш болу нах, Ӏеламнах дукха безаш болу нах, царна хьошалла деш болу нах. «ولا يترك الغلمان», элира-кх вай, цундела доьзал иштта Ӏад ма буьтийла боху-кх. Хаза гӀиллакхах ду-кх вай нахана юккъехь. Доьзал дуй хьуна, и стол гӀоттинчу хенахь, лар бо-кх цара оцу тоьлах, и хьаша хьа а веана, оцу хьашо и дӀайолаяллалц и тол дуй хьуна, и даар оцу тоьла тӀера. Иштта хаза гӀиллакх ларучара хӀинца лардо. أخرجه البخاري ومسلم, иза далийна долу хьадис ду кхузахь, من حديث, хьаьнгара ду хьадис, Бухари, Муслим аьлча лекхара хьадис дора, хьадисашна юкъахь. Ӏумар бин Аби Саламатагара ду-кх, Дела реза хуьлда цунна. قال: كنت في حجر رسول الله صلى الله عليه وسلم. Делан элча волччохь вара ша боху. وكانت يدي تطيش في صحفة. Шен куьг дара боху оцу текха тӀе кхеташ ду. Оцу даарна тӀе кхеташ, оцу поднос чохь хилча, допустим, даарна, плов хилча элира-кх вай, я кхидерг дуй хилча, тӀе кхеташ дара-кх шен куьг боху. تطيش, тӀема даьлла тӀе кхеташ хилла-кх цуьнан куьг. ТӀаккха وتمتد боху, тӀе кхеташ дара-кх шен и боху, إلى نواحي الصحفة ولا تقتصر على موضع واحد. Цхьана меттиг тӀе кхевдина ца Ӏаш, масийттана хьаэца хеташ. Делан элчано, فقال لي يا غلام, элира-кх шега Делан элчано, хӀай кӀант, аьлла, سم الله, Делан цӀе яккха, я ам дӀайолаялле хьалха Делан цӀе яккха еза хьуна. وكل بيمينك, хьайн аьтту куьйга йоийла ахь, аьрру куьйга ма яа боху Делан элчано, صلى الله عليه وسلم, правой рукой кушай боху, не левой. Бисмилла даккха боху. وكل مما يليك, хьайна хьалха ерг яа боху, нахана хьалха йолчунна тӀе ма кхийда боху, хьайна хьалха йолчу, хьайна хьалха ерг яа боху. ولا يتحرج النبي صلى الله عليه وسلم من رفع يد الجارية ويد غلام من الطعام لما وضعها بدون تسمية الله عز وجل. Делан элчанна, صلى الله عليه وسلم, эхь ца хийтира-кх хьуна боху. Куьг хьалаайбар, куьг дӀадаккхар цигара, я жима йоӀе а, иштта я кӀенте а куьг дӀадаккхара, яаман тӀекхийдачера, цара и яаман тӀекхийдачу хенахь и куьг Делан цӀе а ца йоккхуш, сийлахь волуш воккхачу АллахӀан цӀе а ца йоккхуш. ХӀунда аьлча иштта цара и яам дӀайолийчахьа, шайтӀан дӀайолайо цара яам. ШайтӀа чудоуьйту цара яам яа. ШайтӀа чудоуьйту цара яам яа. Бисмилла ца доккхуш ма йолае аьлла Делан Элчано, صلى الله عليه وسلم. Бисмилла ца доккхуш дӀайолийчахьа, шайтӀано дуй хьуна чу а дохий, цаьрца юур йолу дела. Имам Муслима далийна долу хьадис ду-кх сахьихь долуш Хьузайфатагара, Дела реза хуьлда цунна, قال: كنا إذا حضرنا مع النبي صلى الله عليه وسلم لم ندع أيدينا حتى يبدأ رسول الله صلى الله عليه وسلم فيضع يده، وإنا حضرنا معه مرة طعاما فجاءت جارية كأنها تدفع فذهبت لتضع يدها في الطعام، فذهبت لتضع يدها في الطعام، فأخذ رسول الله صلى الله عليه وسلم بيدها، ثم جاء أعرابي كأنما يدفع فأخذ بيده، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الشيطان يستحل الطعام أن لا يذكر اسم الله عليه، وإن جاء بهذه الجارية، وإنه جاء بهذه الجارية ليستحل بها، فأخذت بيدها، فجاء بهذا الأعرابي ليستحل به، فأخذت بيده، والذي نفسي بيده إن يده في يدي مع يدها. ХӀокху хьадисангахь хӀун боху Делан Элчано, صلى الله عليه وسلم: كنا, боху Хьузайфас, тхо дара-кх, боху, Делан Элчанца, صلى الله عليه وسلم, مع النبي. ثم, цул тӀаьхьа, لم ندع أيدينا, тхайн тӀе куьг кховдийна дацара-кх оха, боху, оцу даарна. حتى يبدأ رسول الله صلى الله عليه وسلم. Делан Элчано дӀадоладаллалц и яам, и пхьор дуй хьуна, и даар дӀадоладаллалц Делан Элчано, صلى الله عليه وسلم. فيضع يده, Делан Элчано и шен корматий долуш долу и куьг дуй хьуна дӀакховдадора-кх хьуна, боху. وإنا حضرنا, Делан Элчано дӀадолийча бен, шаьш и пхьор дуй хьуна дӀадолуш ма дацара шаьш, боху цара. Иштта и гӀиллакх ларйина Делан Элчано, صلى الله عليه وسلم, Ӏамийна цо царна и гӀиллакх. Бусалба наха тахана хьаэцна лелош ду иза лелочара. Воккхаверг чохь волуш, имам, Ӏелам саг волуш, пайхамар имам, Ӏелам саг ма вай. Цундела цо дӀа ца долийча, дӀа ца доладо и. И текх, иза стол дуй хьуна дӀа ца йолайо. Иштта дуй хьуна, и вацахь чохь воккхачо дуй хьуна, пайхамар, صلى الله عليه وسلم, воккха а хилла царна юкъахь. Иштта воккхачо дӀа ца долийча, дӀа ца доладо. Дас дӀа ца долийча даар дӀа ца доладо. Хийла иза гӀиллакх долуш йолу нанас берашна Ӏама хӀун до? Шу да чувалалц собар де, шайн деца охьахиъна юур ю аша олий. Оцу чохь ерг кечйинарг кӀезиг хилчахь, кхачам ца хилчахь, и дена кхача а кхачийтина, цул тӀаьхьа дуьйна бераш кхочуш йолуш. А да ма вац и шайга яа гӀерташ. И гӀиллакх нанас чу дуьллий и да ларар, и дех озадалар, и да дукха везар, тӀаккха оцу бераша и нана а лорур ю. Дукха болу нанош хьекъална гена ца хилар, церан чохь и гӀиллакх лелош ца хиларна, маре бахчахьа, юха шайна бале долу царна иза. ХӀунда долу царна и бале? Дера долу царна и бале, маре бахчахьа, чохь церан ца лелийна и гӀиллакх. Церан дас, нанас, церан дедас, церан дедас, денанас, цара дуьйна ца лелийна долу хӀума, цуьнан маре яхча хала хуьлу кхета оцу хӀуманаша. Иштта и гӀиллакх хилчахь хӀун хир дара вай ма-аллара, оцу нанас да лер, оцу дас и нана лор, тӀаккха дуй хьуна, оцу нанас эла вича бен ма ца хилла и эла оцу чохь и да. Оцу нанас, оцу дас боху, шен цӀийнан дас боху ладогӀар царна эла вина цо оцу берашна хьалха. Юха оцу берашна хьалха и эла винчул тӀаьхьа, шен султан вина оцу зудчо и цӀийнан дех. Цул тӀаьхьа оцу бераша и да а лору, и нана а лору. Вай хӀун олу, вай и бераш ладугӀуш дац, дуьхьал девлла, бехк хьенан бу, уггаре хьалха дуьйна баккхийчеран бу, обруседдин болу баккхий нах бац, церан бехк бу обруседдин. Хьуьлла цхьана хенахь дуй хьуна, цхьана хенахь, при Советском Союзе дуй хьуна, оцу бараш чохь, и бат шен ара ца йоккхуш оцу чуьра дуй хьуна. Я дуй хьуна, къаьркъа муьйлуш меттиг хуьлий, кхин ерг хуьлийла дуй хьуна. Тхан дайша лелийнарг леладан деза бохуш юккъе лелаш цхьаболу нах бу. Иштта дайша ма хилла вай, вайн ган ма гина и нах. Амма и баккхийчаьргара и гӀиллакх ларйинарг, галваьлларг галваьлла, нисвелларг нисвелла, тоба дина, дохко ваьлла, тӀехдетта мегар дац тоба динчун. Дохко ваьллачун тӀехдетта мегар дац. Амма и гӀиллакхаш лардинарш буй, церан чохь дуй хьуна, хӀинца а, баракаллаху фикум, церан зуда хьаяличахь, и санна болчеран, церан чохь и гӀиллакх лардеш хилчахь, и бераш оьзда болуш хьалакхуьу шуна. И бераш дуй хьуна да а лору шуна, нана а лору шуна, дега-ненга ладугӀуш хуьлу шуна. Оцу дега-ненга дуй хьуна ладугӀуш ца хилчахь, шаьш дуьне чохь, эхартахь декъаза бевр бу хаьа царна. Бераш ладугӀуш ца хилча дега-ненга, дуьне а хир дац церан, эхарт а хир дац церан. ТӀаккха цундела цара и ларъе ду оцу берашна, и хӀумаш довзуш хилча. «فيضع يده», боху кхуза хьадисангахь, «إذا حضرنا», тхо Делан элчанца яа-меа охьахиъчахь боху кху хьадисангахь. Хьадис имам Муслимс далийна дуьйла вай. Оха дӀа ца доладора-кх Делан элчано доладаларца, «حتى يبدأ رسول الله صلى الله عليه وسلم». Пайхамарс доладаларца и текхадо. Цхьана дийнахь дара шаьш боху, «وإنا حضرنا معه مرة طعاما», цхьана дийнахь яа муьучу хенахь пайхамарца, «فجاءت جارية», цхьа йоӀ еара-кх боху, жима йоӀ еара-кх, «كأنها تدفع», цхьамма тоьттуш ялуш йолуш санна оцу яаман тӀекхета дуй хьуна, яам хьаэца дуй хьуна. Сиха йогӀуш яра-кх боху, «كأن شيئا يدفعها», цхьамма тоьттуш йогӀуш йолуш санна сихонца дуй хьуна. «فذهبت لتضع يدها في الطعام». Сиха оцу яаман тӀекховда гӀиртира кхунна и боху йоӀ, и жима йоӀ. «فأخذ رسول الله صلى الله عليه وسلم بيدها». Делан элчано цуьнан куьг хьалецира хьуна боху. «ثم جاء أعرابي». Цул тӀаьхьа Ӏарбо веара хьуна боху, цул тӀаьхьа цхьа хан яьлча. АӀраби вара боху, «كأنما يدفع فأخذ بيده». Иза а вара кхунна боху цхьана тӀаьхьара тоьттуш волуш санна дуй хьуна, оцу яаман тӀекхета гӀерташ. Оцу яаман тӀекхета гӀерташ хилла-кх иза. И Ӏарбо, бедуин, гӀиллакх ца дойсу цуьнан, хьуьлла акха Ӏарбо хилча муха хир дан ду, бедуин, гӀиллакхаш ца дойуш. И ван веана воккхачо дӀадоладалли и пхьор, я Ӏелам саго и пхьор дӀадоладалли, тӀекховда волавелла иза, и Ӏарбо. «كأنما يدفع فأخذ بيده», Делан элчано цуьнан куьг хьалецира кхунна боху. Цуьнан ца хаьа аьлла ца витина цо иза. «فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم», дика ладогӀалаш: «إن الشيطان», боккъала и шайтӀа Делан мостагӀа, «يستحل الطعام», вай даар цо шен хьанал до-кх хьуна боху, «أن لا يذكر اسم الله عليه», цу даарна тӀе бисмалла доккхуш ца хилча дуй хьуна дӀадолалушшехь, Делан цӀе йоккхуш ца хилча, шайтӀо да догӀу оцу чохь дуй хьуна, шен когаш дӀа а хуьйций, даар ду-кх хьуна цу чохь. «وإنه جاء بهذه الجارية», и йоӀ ялийра хьуна боху цкъа шайтӀано. И жима бер дац, йоӀ ду хьуна, чу гӀеттира хьуна шайтӀано. ليستحل بها, шена и хьанал елахьама и яа. فأخذت بيدها, ша цуьнан куьг лецира хьуна, боху Делан Элчас. فجاء بهذا الأعرابي, цул тӀаьхьа йоӀ дӀаяьллачул тӀаьхьа, яра Ӏарбо веара хьуна, боху хӀара бедуин, ليستحل به, и яа шена хьанал елахьама. ШайтӀано тетташ ву иза а, и Ӏарбо. فأخذت بيده, иза а хьалецира хьуна ша бакъ. والذي نفسي بيده, сайн са карахь долуш волчу Делаца дуй ма буу ша, аьлла-кх цо. إن يده, цуьнан куьг баккха, في يدي, сан куьйгахь ма ду, مع يدها, цуьнан куьйгаца, оцу йоӀан куьйгаца. Иштта Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ӏамийна-кх вайна. Яам дӀайолучу хенахь, бисмал даьккхина яам яа еза, бисмал даьккхина яам яа еза. И гӀиллакхаш бераш чу дилла деза. Аьтту куьйгаца дӀа а йолайо, тӀаккха дуй хьуна бисмал доккху. وإذا نسي الأكل, дицделча хӀун дан деза хӀинца? أن يذكر في أول الطعام, хьалхара яам йолучу хенахь дицделча хӀун дан деза? Олийла цо боху, فليقل حين يذكر بسم الله أوله وآخره. Хьо вицвелча яам яахь хӀун ала деза юккъехь, масалан, яам яа волавелла хьо бисмал ца доккхуш, дагадеа хьуна, بسم الله أوله وآخره эр ду ахь. Хьо вицвелча яам яа. لما صح عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال, деана долу дела, цӀена долуш хьадис Делан Элчангара: من نسي أن يذكر الله عز وجل في أول الطعام فليقل حين يذكر بسم الله أوله وآخره. Цхьана дицделлехь, Делан цӀе яккха, сийлахь волуш, воккха волуш АллахӀан цӀе яккха, яам дӀайолаечу хенахь, цо олийла ша вицвеллехь, яам йолийнехь цо, بسم الله أوله وآخره. АллахӀан цӀерца йолуш ю-кх ша хӀара бохург ду иза, أوله хьалха, тӀаьхьа. فإنه يستقبل طعاما جديدا, керла яам дӀайолучу хенахь, أو يمتنع الخبيث, я юхатухучу хенахь боьхалла, مما كان يصيب منه, цуьнга кхаьчна йолу. ТӀаккха боху: فليعلم الولد هذا, шен берана Ӏамадойла цо боху, وليجتمع الأبوان مع أبنائهما على الطعام, дайша, нанойша шайн бераца вовшах кхетийла боху цхьана тоьла тӀехь, хӀума кхоллуш. Оцу берашна гӀиллакх Ӏамадан ма деза церан. Оцу бераш хӀун до цхьаволчо дуй хьуна, и бераш шаьш долчу хенахь бохург ду сан иза. Хьаша веача, кхин веанчу хенахь, оцу яаман текхана хьалха гӀиллакх леладан ца хаьа оцу берана. ХӀунда ца хаьа? Оцу деца-ненаца охьа а хаийна, и бер дуй хьуна, и гӀиллакх яаман Ӏама ца дина цара, оцу дас-нанас ду. Цундела боху вайга Ӏеламнаха: وليجتمع الأبوان, дай-наной вовшах а кхетта оцу берашца, على الطعام, яаман, ففي الاجتماع ألفة, уьш вовшах кхетар хӀун беркат ду аьлча, вежаралла, йижаралла чӀагӀло церан цхьанна яам яа. وفي الاجتماع على الطعام, яам яарца баракат ду хьуна боху, яаман гондахь гулбалар, доьзал гулбалар а, иштта вежарий гулбалар а, йижарий гулбалар а цхьанний яам яарца беркат ду хьуна боху. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан Элчано аьлла, صلى الله عليه وسلم: طعام الواحد يكفي الاثنين. Цхьана яама, цхьа яам юй, то есть цхьа текх ду-кх вай, цхьа пхьор, масалан, цхьа кад яам. Цхьа порци боху аьлча, нийса кхетар ду шу. Шина стагана кхачаме ю-кх боху Делан Элчано. وطعام الاثنين يكفي أربعة. Шина яама веа стагана тоьар ю-кх хьуна боху. وطعام الأربعة, веа стагана яама, يكفي الثمانية, бархӀ стагана тоьар ю аьлла Делан Элчано, صلى الله عليه وسلم, хьадисангахь, Сахьихь Муслимца дийцина долу, من حديث جابر деана ду иза. Иштта хьадис ду далийна имам Бухари, Муслимс, Абу ХӀурайратага, Дела реза хуьлда Абу ХӀурайратана. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: طعام الاثنين كافي الثلاثة. Шина яама кхаанна кхачаме ю-кх хьуна. وطعام الثلاثة, кхаанна яама, كافي الأربعة, веа стагана кхачаме ю-кх хьуна. Цхьаволчун новкъа кхета-кх, масалан, чу кхайкха-кх, ши саг, кхо саг, виъ саг чу кхайкха-кх. Цхьаъ-шиъ сов ваьлча новкъа кхета-кх цхьаволчун. Новкъа хила везаш ма вац уьш. Беркат алсамдалар а, ницкъ ца хилар оцу яамах иза а ду. ثم إن الآباء عند أكلهم مع الأبناء يعلمونهم آداب الطعام. Хаа дезарг хӀун ду кхин а цул тӀаьхьа? Оцу дас-нанас берашца яам яарах, вай ма-аллара, гӀиллакх Ӏамадо цара, нисбан безахь уьш нисбар, ويرشدونهم إلى أخلاق النبي صلى الله عليه وسلم. Цо уьш, дас-нанас хӀун до, гӀиллакхе долуш долу хӀуманна тӀехьовзабо-кх уьш, Делан Элчано Ӏамийна долу Делан Элчан гӀиллакхана. وطريقته في الطعام والشراب, цуьнан яам яарехь а, цуьнан хи маларехь а, кхин йолуш йолу маларехь а. И молчу хенахь Делан Элчано, صلى الله عليه وسلم, Къурт-къурт бохуш, дӀа муьлхха цхьаволчо и хи хьаэцчахь, и шиш хьаэцчахь, я стаг хьаэцчахь, кхечуьнан оцу чуьра мала дог дохур доцучу кепара молу цхьаволчо и молчу хенахь. Цундела молчу хенахь нафас, ай, са а доккхуш мала дезаш ю иза. ЮьстагӀ йоккхуш, цу чу дуй хьуна хӀуп ца бохуш, цу чу дуй хьуна багара иш чу а ца оьхуьйтуш, туйнаш чу а ца оьхуьйтуш, мала дезаш ду и молчу хенахь, и гӀиллакх Ӏамаде оцу берина. ТӀаккха: «ويرشدونهم إلى أخلاق النبي صلى الله عليه وسلم», гуш дуй шуна Делан Элчан лекхара гӀиллакхаш. «وطريقته في الطعام والشراب», цуьнан хӀун некъ хилла Делан Элчан хӀадий, цуьнан хӀун некъ хилла яарехь, маларехь, и Ӏамаде, «وهديه في كل ذلك», иштта кхидолу гӀиллакхаш Ӏамаде, Делан Элчан некъ Ӏамабе оцу берина. «وبمجالستك للأبناء تعرف خصالهم الطيبة والسيئة». تعرف خصالهم الطيبة والسيئة. Цаьрца хьо берашца охьахаарца хӀун хуур ду хьуна элира вай? Хуур ду хьуна церан гӀо долуш долу гӀиллакх, дика долуш долу гӀиллакх оцу берийн. «وتقوم المعوج منهم بإذن الله». Церан галдаьлларг нисдийр ма ду ахь хьайн берийн. Наха и нисдалале хьалха айхьа нисдехьа, цундела ду. «ومن الأولاد», берашах муьлш бу боху? «من هو طماع جشع يحب نفسه أكثر من غيره». Берашах ма хуьлу цхьаверг сутара дуй хьуна, шадерг шена дезаш хуьлу цхьаволу бер дуй хьуна. Оцу дас-нанас шадерг шайна дешшехь, дас-нанас дешшехь шайна, оцу тоьла тӀехь, масалан, эр ду-кх вай, хӀума хилча, и ца тоьуш оцу тоьла тӀехь ерг оцу бераш цхьаволчо кисана юллу шена яхьа гӀой. Оцу тоьла тӀехь, шайн тоьла тӀехь лаьтташ йолушехь. И сутара хилар ду и бер. Оцу берана Ӏамаде сутаро мегар яц аьлла. «يحب نفسه», ша-ша хьалха ваккха цо, «أكثر من غيره», шен вежарал, шен йижаршал хьалха ваккха цо. «ويؤثرها في كل شيء». ТӀаккха ша бохучул цхьа а хӀума хьалха ца долуьйту цо. Ша хьалха ваккха цо, шен гай хьалха доккху цо. «على إخوانه», шен вежаршна тӀехь. «فترى يديه», цуьнан куьг карий ду-кх хьуна боху, «تمتد إلى ما في أيدي إخوانه». Цуьнан вежаршна дӀакхийдачуьнга массанхьа дӀакхийдар ду-кх хьуна цуьнан куьг, сутара волуш и доьзалхо. «وتراه لا يقنع بقسمة أبيه ولا بنصيبه من الطعام والشراب». Шен дас дина долу дакъах дуй хьуна, кхачаме вац-кх хьуна иза боху. Дас-нанас дина долу дакъах оцу чохь дуй хьуна реза ца хуьлу, кхачаме вац-кх. «أبيه ولا بنصيبه», шена делла долу дакъах, яамах, маларх. «فمثل هذا يحتاج إلى تقويم وإرشاد وتعديل». И санна волу доьзал цундела нисван а веза, нийса кхето а веза, тӀаккха таъдила, галваьллахь, нийса новкъа тӀе ваккха веза. «فمثلا إذا وضعت بين الأبناء تمرا». Ахь, масалан, хьайн доьзалш юккъехь хурма охьайиллира ахь, финикаш. «يأكلونه، ترى بعض الأبناء», юу цара. Цхьаболу бераш хӀун до, цхьадолу доьзалш хӀун до, «يأخذ الأكلة بكلتا يديه», шинна куьйгаца хьаоьцу хьуна боху цхьаволу доьзалхоша. «وبعضهم يأخذ بيديه», цхьаволчо шин куьйгаца эцна ца Ӏаш, «أكثر من تمرة», цхьаъ эцна ца Ӏаш, шиъ, кхоъ, йиъ хьаоьцу хьуна, катугӀа ду. «فمثل هؤلاء ينبغي», и санна берш, и санна доьзал балахь, «أن يعلموا حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم», царна Делан Элчан хьадис Ӏамадойла аша оцу доьзална. Тахана иштта доьзал боху аша кегий бераш, баккхий нах а ма хуьлу иштта. Баккхий нахана ма ца хаьа и гӀиллакх Делан Элчан, صلى الله عليه وسلم, «في هذا الباب», хӀокху декъангахь деана долу. «ألا وهو ما أخرجه البخاري». Бухарис далийна долу хьадис ду-кх, имам Муслимс далийна хьадис ду-кх, Ӏабдуллах бин Ӏумаргара, АллахӀ реза хуьлийла царна ду. Хуучарна хаьа, алхьамдулиллахӀ, вай чуьра вай дас ма-аллара, алхьамдулиллахӀ, нехан чу вахчахьа, нехан чу вахчахьа, ажа вахана ма вац со олура тхан дас ду. Яамах, сагӀах кхета вахана ву олура. СагӀах кхета вахана ву олура. Кхин а яа шен меттиг юьтий хьан воху. Иза хаза гӀиллакх ду. قال النبي صلى الله عليه وسلم. Делан Элчано хӀун аьлла? ТӀаккха Ӏабдуллах бин Ӏумарс боху: نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم أن يقرن الرجل بين تمرتين حتى يستأذن أصحابه. Делан Элчано нахьи дира-кх шена боху Ӏабдуллах бин Ӏумарс. Ӏумаран кӀант, халифан кӀант ву-кх. Цо боху, Делан Элчано ца магира-кх шена боху. أن يقرن الرجل, саг дуй хьуна шиъ хурма хьаэцар, цуьнгара пурба даккхалц, и хурмаш йолуш волу сайгара пурба даккхалц и ши хурма хьаэца. Цхьанний а бохург ду иза. Цхьанний а. حتى يستأذن أصحابه, и йолчаьргара пурба даккхалц. Цаьргахь хурмаш хӀетте-ветте кӀезиг хилла. ТӀаккха ас коробка хьалха юьллу, масалан, сайна чу баьхкинчарна, яа аьлла, бисмилла, марха дошчу хенахь, Иза юхакхета бохург дац шуна, ас и коробка хьалаелча. Яа мегар ду шуна, иншааллахӀ. وينسحب هذا على كل ما في معنى التمر. ХӀара догӀуш ду хьуна боху хӀара вай далийна долу довод, хьадис дуй хьуна, элира кхо имам Бухарис, Муслимс далийна долу Абдулла бин Ӏумаригара, хӀара догӀуш ду-кх маьӀни чу догӀуш долу хурма аьлла хӀуманна. فقد يكون هناك مثلا برتقال موضوع. Бывает дуй охьайиллина буртукъал бохург ду, апельсин юкъа охьайиллина. Цхьаъ яц, масийтта апельсин, фрукт охьайиллина, масалан. Я дуй мовз юкъа, банан юкъа охьайиллина. فترى الجشع, сутара волуш верг, من الأولاد, берах, يمد يديه الاثنين أو الثلاث, шиъ-кхоъ хьаэца гӀерташ, ويأخذ حق إخوانه, шайн вежарийн хьакъ хьаоьцу хьуна цара баккхий. فإذا فعل ذلك فجدير بك أن تمنع من ذلك. Хьуна хаийла баха, дозаллах нийса долчарах хӀун ду хьуна аьлча, ахьа ца магдан дезаш ду хьайн доьзалхочун. Цхьаъ хьаэций Ӏад тӀе, важа хьайн вежаршна, кхечарна, тӀебан безачарна яа дуй хьуна йита ала дезаш ду оцу беран. وتؤدبه على ذلك, и гӀиллакх Ӏамаде цуьнан. Хьайна ма дезара дуй хьуна, хаийла хьуна хьан вежаршна, йижаршна дезий. Хьан чохь болуш болу доьзал уггар хьалха Ӏамадо ахь хьайн доьзал чохь, юха иштта арахь Ӏамадо ахь хӀума. والطعام قد يكون كثيرا فيجتمع الجميع عليه ويمدون أيدي إليه جميعهم. Яа-м цкъа-цкъа дукха ма хуьлу, тӀаккха и дукха хилчахьа, нах вовшах кхаьчча, куьйгаш тӀедогӀу-кх цаьрца цига, массара а ду. وقد يحتاج الأمر أحيانا إلى أن يقسم بعض الطعام، فقد يستحيي بعض الأبناء من مد يديه وقد يمد الآخر. ТӀаккха яа-м нах дукха хилчахь, яа-м дукха йолуш, ну, и адам дукха тӀететталчахь, хӀун хуьлу, قد يحتاج الأمر أحيانا, цкъа-цкъа яа-м екъа езаш хуьлу-кх оцу нахана юккъехь, بعض الطعام. فقد يستحيي, цхьаверг эхь хеташ хуьлу-кх кхечу берашха я кхечараха марха достучу хенахь, масалан. Цхьаволчо и яа-м тӀекхетий дуй хьуна хьаоьцу, важа эхь хеташ хуьлу. وقد يمد الآخر. Цхьаволчо дӀакхийда яа-м хьаоьцу, а вукхара собар до-кх шайн кхочур яцара те олий. Эхь хеташ берш буй. Цундела цхьа жима дуй хьуна, и хала меттигашкахь бен гучубовлуш ца хуьлу шуна вежарий дуй хьуна. Вежаралла гучудолуш хуьлу хала меттехь. Ӏумар бин Хаттабас ма-аллара, кхаа меттехь гучудолуш ду-кх аьлла вежаралла дуй хьуна. ТӀемангахь гучудолу хьуна, новкъа ваьлча, хӀинца эрна арахь дисна-кх вай къам эр ду-кх вай. Арахь новкъа девллачу хенахь, масалан, аьлла ду иза Ӏумар бин Хаттабас, арахь, масалан, вевза олу-кх вай дайша саг арахь. Арахь вевза саг, арахь лелла саг ву хӀара олий. Арахь шен дика цӀе яккхийтина кхо. Арахь дуй хьуна шен динанна, шен къоманна дуй хьуна сий дайтина саг ву хӀара. ТӀаккха дика цӀе йоккхуш саг ву иза тӀаккха. Дика саг ву иза. Арахь вевза олу вай дайша саг. Амма Ӏумар бин Хаттабас новкъахь вевза аьлла, арахь саг бохург ду иза, путешествие. Юха кхин ву аьлла цо, белхашкахь вевза саг аьлла, цхьана бизнес еш, цхьана ахча декъарахь. Бизнес ма йине ахча доькъу, оцу меттехь вевзар ву хьуна саг, мел тешаме ву хьуна иза аьлла. ЦӀацкъа дуй хьуна и саг, хьуна и тӀемангахь чӀогӀа дика чекхваьлларг вуй, амма ахчана тӀехь чӀогӀа пис, сутара саг хуьлу иза. ТӀемангахь хьоьца чекхваьлла иза, ахчана тӀехь тешаме вац иза. Ахчана тӀехь чӀогӀа дуьйна кхераме ву иза. Цуьнга ахча а, даржа а дала мегар долуш саг вац иза. Кхераме саг ву иза. ЦӀацкъа саг новкъахь дика накъост ву хьуна, тӀемангахь гӀийла ву иза. ТӀемангахь я могуш вац иза, я тӀемангахь гӀийла ву иза. Майра вац иза бохург ду вай иза. Я тӀемангахь майра ву иза, могушална дика вац иза, тӀаккха накъост вац хьуна иза. Хьан гӀуллакх ду тӀемангахь дуй хьуна, почкаш болх беш йоцуш волу саг, инфаркташ хуьлуш волу саг, плоскостопие йолуш волу саг ду, лартӀахь лела ца луш волу саг ду. Масалан, хуьлу-кх дуьйна грыжаш йолуш волу саг, лела ца луш волу саг. И накъост вац хьуна, цуьнан майра дог хиларх накъост ца хуьлу иза. Иза майра ву, но дог дуй хьуна майра хилар ца тоьа, дегӀ дац дӀалелаш. ТӀаккха Ӏумар бин Хаттабас аьлларг кхин ду, белхашкахь вевза хьуна саг. Ахчана тӀехь чӀогӀа дуьйна цхьаберш гучубовлу, шайга даржа кара ма деънехь чӀогӀа гучубовлу. Ахча бехк бац кхуза. Ахча бехк бац кхуза. ТӀаккха и саг дуй хьуна гӀийла хилар ду иза. ТӀаккха Дала юьхьӀаьржонах лардолу кхо массанхьа меттехьа. فإذا احتاج, баккха хӀинца кхузахь, الأمر إلى تقسيم الطعام, яам екъа езаш хьал деа-кх. قسم, йоькъа ю-кх и боху яам. Вай ма-аллара, Ӏумарс ма-аллара дуй хьуна, новкъахь вевза, тӀемангахь вевза, белхангахь вевза саг. ولا حرج, цхьа а хӀума дац кхунна боху яа хӀума екъарх ду. ففي الصحيحين, имам Бухарис, Муслимс далийна долу хьадис ду-кх, Аби Бакр радияллаху Ӏанху, АллахӀ реза хуьлда цунна. كنا مع النبي صلى الله عليه وسلم, шаьш дара-кх боху Делан элчанца Абу Бакр Сиддикъс. 130, 130 саг. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: هل مع أحد منكم طعام؟ Яа хӀума юй шуьгахь аьлла, Делан элчано хаьттина хилла-кх. فإذا مع رجل صاع من الطعام. СаӀ бохург ду, шина куьйгахь эр ду-кх вай саӀ. ТӀаккха саӀ бохург ша ши куьг ду-кх аьлла, ши куьг дуй, уьш яа хӀума ю-кх цуьнгахь. ТӀаккха хӀара мудд ю, и ши мудд дуй хьуна, тӀаккха, то есть йиъ мудда саӀ ю ша. Кхузахь боху, иштта даам хилла-кх цуьнан, кӀезиг дуй хьуна, даам хилла-кх, кхо кийла хиллал дуга эр ду-кх вай, шу кхетийтархьама. Кхо кийла хиллал дуга. فعجن, и яа хӀума цуьнгахь, ونحوه хилла йолу, цуьнах فعجن, тӀаккха, муха, бод хьаькхна, فعجن، ثم جاء رجل مشرك. Цхьа мушрик саг веара-кх боху тӀаккха. Муш Ӏана волуш волу, طويل بغنم يسوقها. Мушрик саг веара боху, цуьнгахь дуй хьуна уьстагӀий хилла-кх, بغنم, шен уьстагӀаш даржош вогӀуш волу иза, цуьнан пайхамарна царна тӀекхаьчна хилла. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: أبيع أم عطية؟ Ахь лур бу тхуна уьстагӀ, я дуй хьуна бухку ахь тхуна уьстагӀ аьлла хаьттина, أو قال هبة, я совгӀат ло ахь тхуна аьлла. قال: لا، بيع, бухкуш бу ша аьлла мушрикигара. Мушрикигара уьстагӀ хьа ца баьккхина цара бусалба наха оцу кепара дуй хьуна. قال: فاشترى منه شاة. Цара уьстагӀ эцна хилла цуьнгара. فصنعت, хӀун дина цара хӀинца уьстагӀ эцна? فأمر النبي صلى الله عليه وسلم بسواد البطن يشوى. ТӀаккха Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иштта бат аьлла хилла цуьнан, гай долчу агӀора, то есть кечбе аьлла хилла уьстагӀ. وأيم الله ما من 130 إلا قد حز له حزة من سواد بطنها. ТӀаккха оцу уьстагӀаха цара дуй хьуна 130 волуш волу сага эца даарха даар диъна цара, оцу уьстагӀа, оцу пхьораха. إن كان شاهدا أعطاه إياه، وإن كان غائبا خبأها له. Эца волуш волчо диъра боху къайлаха, то есть тӀеван везаш верг, воцуш верг, тӀеван везаш верг, цуьнан къайлаяьккхина метта, то есть даар хилла кхунна боху. Беркат хилар гуш дуй шуна? И беркат хуьлу иза шайна юккъехь доькъуш хилчахь. Беркат ца хуьлу шена я моё, мне бохург дуй, беркат ца хуьлу цунах. Цундела кхин а хӀун хаа деза, базар бахчахь, оптом хӀума хьаоьцуш хилчахь, цунах а беркат хуьлуш ду шуна. قد يقدم الطعام للأبناء فيعيبه بعضهم. Цхьаволчу беран ахь дӀакховдийчахь яа хӀума, бисмиллахӀ. Эца яа хӀума дӀакховдийча берана хӀун до цара, бераша? Яа хӀума, ва иштта юй, ва иштта юй бохуш, يعيبها, цуьнан недостаткаш эр ду-кх вай даари, и лоьху хьуна боху оцу беро. Цхьаволчо баккхийчара ма лоьху иза. فحينئذ ينبغي أن يعلم فيقال له: يا بني لا تعب الطعام. Цундела Ӏамадан деза царна гӀиллакх, хӀай доьзалхо, берашка, баккхийчаьрга, яа хӀуманна тӀаккха цуьнан сакхташ ма леха аьлла. إن أردت الأكل منه أكلت. Хьайна дезахь, хьайна езахь яа, وإلا أتيناك بطعام آخر. Хьайна езахь яа, хьайна ца езахь ма яа. Я хьуна кхин ягехьара ю хьуна. أما العيب فلا, сакхташ ма леха оцу яа хӀуманна. ТӀаккха, وليذكر حينئذ боху بما في الصحيحين, فليذكر, дагадоуьйтийла боху цу меттиг дуьйна Сахьихьайн, Бухари, Муслим деана долу хьадис, Аби ХӀурайратагара, лекхара хьадис ду-кх хӀара. ما عاب رسول الله صلى الله عليه وسلم طعاما قط، إن اشتهاه أكل وإن كرهه تركه. Делан Элчано цкъа а дуй хьуна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, яа хӀумагара сакхташ ца лехна, гӀалаташ ца лехна. ما عاب طعاما قط аьлла цо, цкъа а дуй хьуна сакхт ца лехна. إن اشتهاه, шена езахь йиъна цо, шена ца езахь Ӏаддитина-кх цо. وأثناء الشرب, маларехь, хӀума маларехь, قد يأتي أحد الأبناء يشرب فيتنفس في الإناء. Хи маларехь, масалан, бисмиллахӀ, гуш волчун гуш ду яра, бисмиллахӀ. Иштта мала дезаш ду иза. АлхьамдулиллахӀ. Къурд беш. Молчу хенахь, и чу хӀуп бохуш, и мийлара, чу хӀуп бохуш, мер чура, багара, иза уже запрещённо ду. Этикетта, бусалбанийн гӀиллакхах ду, иштта ца малар ду хьуна. Оцу берашна Ӏамаде боху, يخرج هواها من الأنف, цо хӀун до боху, мер чура хӀуп олуш боху, чу туху боху, мер чура, багара. فليمنع الابن من هذا, шен доьзалхочун юхато, шен доьзалхочун ца магадойла цо баха, иза мегаш дац ала цуьнга иза. وليذكر بحديث, Делан Элчан хьадис дагадаийта цуьнга баха деана долу. Делан Элчан хьадис ду деана, тӀаккха Бухари, Муслим хьадис ду яра. إذا شرب أحدكم فلا يتنفس في الإناء. ХӀуп ма бохийла оцу пхьегӀан чу. وإذا بال أحدكم فلا يمسح ذكره بيمينه. ТӀаккха жима гӀуллакх дечу хенахь, хьатӀа гӀуллакх дечу хенахь, аьтту куьйга царна хьа а лаций ма дойла боху Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. وإذا تمسح أحدكم, иштта мас дечу хенахь, цӀано ечу хенахь, فلا يتمسح بيمينه, аьтту куьйга царна цӀано ма йойла цо бах, ечу хенахь аьрру куьйга царна еш ю цӀано. Яра куьг, аьтту куьг а оцу берашна хаийта, аьтту куьг а яамана, хи маларна, цӀена гӀуллакхана, салам даларна ду хьан аьтту куьг. Цундела аьтту куьг лардойла ахь. Аьрру куьг цӀано ярна ду. ЦӀано ярна, боьхалла дӀаяккхарна ду аьрру куьг ша. ГӀо деш ду хьан аьтту куьггана. Иштта оцу берашна кхетий. وكذلك فليذكر أبناء بحديث رسول الله صلى الله عليه وسلم. Иштта дагадаийта боху берашна Делан Элчан хьадис: إذا أكل أحدكم طعاما فلا يمسح يده حتى يلعقها أو يلعقها. ХӀара хьадис далийна Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Бухарис, Муслимса, Ибн Ӏаббасигара цӀена хьадис ду хӀара. Нагахь санна шух цхьамма яам яахь, Делан Элчано аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шайн куьйгаш салфетка хьаькхна цӀан ма дойла цо аьлла. حتى يلعقها. Цо и кхо пӀелг бу-кх обычно яам юуш лелош, и кхаа пӀелгах цӀуббина, цигара беркат цу чохь дисний ца хаьа хьуна боху беркат яаман, я пхьегӀан чохь дисний ца хаьа хьуна. Иза беркат дуй хьуна, цӀубдай иза, цӀанбай и пӀелгаш, أو يلعقها, я дуьйна кхо пӀелг цӀанбай, иштта хӀума де боху, цул тӀаьхьа цӀандийр ду ахь салфеткаца хьайн куьг. وفي رواية, кхечу риваят, لمسلم, далийна ду-кх Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Джабирах. Делан Элчан ма хаьа дика мичахь ду беркат. ПхьегӀан чохь дисна ца хаьа баха цо, я хьан пӀелгаш тӀехь дисний ца хаьа хьуна, цундела хьан пӀелгаш цӀанде, хьан пхьегӀа цӀанъе. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан Элчано аьлла: إذا وقعت لقمة أحدكم فليأخذها فليمط ما كان بها من أذى وليأكلها ولا يدعها للشيطان ولا يمسح يده بالمنديل حتى يلعق أصابعه فإنه لا يدري في أي طعامه بركة. في أي طعامه بركة. Яра хьадис далийнарг имам Муслимо. Кху хьадисангахь хӀун боху Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ӏамадойла аша шайн доьзална, нагахь санна, إذا وقعت اللقمة, цхьа хӀума охьайожахь, жижиг хуьлийла иза, бепиг хуьлийла охьадуьйжи-кх, فليأخذها, хьаэций иза баха, Ӏамадойла аша шайн берина. فليمط ما كان بها من أذى, цигахь нагахь санна цхьа нех елахь и, и нех дӀа а яккхий, وليأكلها, йоийла баха и яам. وليأكلها, яийла и нех дӀа а яккхий. ДӀаяккхалуш яцахь, кхин хӀума ду уже. ولا يدعها للشيطان, ахь и дӀакхоссахь иза, шайтӀан даар ду хьуна ахь кечйеш. ШайтӀанаш чугулдо хьуна иштта. Хьайн чохь ахь дӀакхоьссина иза, хьан кухни чохь ма яй и Ӏуьллуш, шайтӀо чу а догӀу дӀайо хьуна иза. ولا يمسح يده بالمنديل. Иштта салфеткаца куьг ма цӀандойла аьлла, вай хьалха ма-аллара, пӀелгаш цкъа хьалха цӀандиний бен хьайн баттаца ду. فإنه لا يدري, ца хаьа цуьнан беркат мичахь ду аьлла Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. والأكول الشر من أبناء, вон верг мила ву аьлча, доьзалх акул боху, дукха яам юуш, жадный ду. ТӀаккха цо хӀун дан деза? Контролировать веза ша, يضبط, шен контроль еза цо шена тӀехь, и Ӏамаде оцу берана. ويذكر بحديث رسول الله صلى الله عليه وسلم, дагадоуьйтийла ахь цунна Делан Элчан хьадис, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: المؤمن يأكل في معين واحد. Муъмин саго цхьаьна дуй хьуна желудкан, цхьаьна кийран юкъ хьуна цо бан, муъмин саго. والكافر, керста саго, يأكل في سبعة أمعاء, ворхӀ кийран юкъ хьуна цо бан. ВорхӀ кийран керста саго ю, муъмин саго цхьаьна кийран ю хьуна. Цундела дукха перебор ма е оцу яамо, лазар туху шуна, яам бала йолу шуна. أخرجه البخاري, Муслимс далийна хьадис ду хӀара, من طريق نافع далийна ду яра хьадис хӀинца. كان ابن عمر, вара-кх баха. Ибн Ӏумар вара баха, لا يأكل, Ибн Ӏумар, Ӏабдулла бин Ӏумар ву шуна. Халифин кӀант ву шуна. Президентин кӀант аьлча муха хир ду шу кхетархьама? حتى يؤتى بمسكين, миска саг валавина, цуьнца, оцу миска сагаца яам яалца, яам ца юура-кх цо баха. يأكل معه. فأدخلت رجلا, саг чу вигира ша боху Ӏабдулла бин Ӏумар волчу чу. يأكل معه, цуьнца яам яица, Ӏабдулла бин Ӏумарца цо яам ма ца ю, и чохь миска саг ца хилча. فأكل كثيرا, оцу миска саго дукха яам йира хьуна баха. فقال: يا نافع, НафиӀига аьлла цо хӀинца: لا تدخل هذا علي, и миска саг шен кхин чу ма валавелахь баха. ХӀунда ма валаве баха? سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول, Делан Элчано олуш хезара шена, муъмин саго цхьана кийрана ю, керста саго ворхӀ кийрана ю аьлла. И гӀиллакх цо лар ца дина, цундела сутара верг шен чу ма валаве баха цо. Цундела юхатеха цо. وفي رواية, кхечу риваятехь далийна хӀун ду, رأى ابن عمر, Ибн Ӏумарна миска саг гина, مسكينا، فجعل يضع يديه ويضع بين يديه. فجعل يضع بين يديه ويضع بين يديه. Куьйгаш цуьнан хьала кхийдда волавелла миска саг. قال: فجعل يأكل أكلا كثيرا, дукха яа меа волавелла иза. قال: فقال, хӀун аьлла цо хӀинца? Цо элира аьлла даладо-кх цо: لا يدخلن هذا علي, кхин шена и миска саг чу ма валавелахь аьлла. فإني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول, миска саг ца везаш дац иза, Делан Элчан суннат лардеш ца хилчахьа, цуьнан некъ ларбеш ца хилча яа мехьа, керста саг сен везаш хилчахьа, яа мехьа, ма валаве шен боху цо иза. Делан Элчано олуш хезара шена, يقول: إن الكافر يأكل في سبعة أمعاء. Керста саго ворхӀ кийрана ю-кх, муъмин саго цхьана кийрана ю-кх. ТӀаккха цхьаболу Ӏеламнаха ма-аллара, юкъадаьлла бидӀат дора сахьабаш дӀабаьллачул тӀаьхьа дукха яа меар. ТӀаккха тахана цхьаберш дона шаьш суьпа нах бу бохуша, яам дукха юуш хилча, иза суьпа хилар дац шуна. Оцу суьпа хиларх ара волу иза цу чуьра. Араваьлла, суьпалла дитина цо иза. وكذلك فليذكر بحديث رسول الله صلى الله عليه وسلم. Иштта Делан Элчан хьадис дагадаийта бо: ما ملأ ابن آدم وعاء شرا من بطنه. Адам ваӀо юзар ма яц бо وعاء, пхьегӀа сен хӀума ю-кх иза, тарина-кх цо цуьнах иза кийра. ما ملأ, бузар ма бац бо Адам ваӀо кийра, гӀо болуш иза, кийра, то есть, юзар ма яц цо иза пхьегӀа, и гӀо йолуш йолу пхьегӀа хӀун ю иза, кийра санна аьлла цо, уггар гӀо ерг ву иза, кийра бу иза бо. بحسب ابن آدم أكلات يقمن صلبه، فإن كان لا محالة فثلث لطعام وثلث لشراب وثلث لنفس. Нагахь санна валахь и юар йолуш, Делан Элчано боху, صلى الله عليه وسلم, яам юар йолуш валахь иза, кхозлагӀа дакъа яаман дита хьай, цхьа дакъа дуй оцу кхозлагӀчух хинан дита, важа дакъа пустой дита бах, и кийра хьовзар болуш, болх бийр болуш цо. А и полна хьалабуьсучехьа, цо хьуна ницкъ бо оцу кийро, тӀаккха хьуна лазар хета. И дерриге цӀий коьрта чуьра дон, и кийра болчуьнга дӀа а хьоди, и бежан жижиг дон, дукха ду и сагӀехь дуй цара, и бежан жижиг хьовса ца деш оцу кийро дуй хьуна, цхьаволчун тӀаккха давление хьалаяьлла суна, важа хьалаяьлла, ер ю дера. Давление хьалаяьлла-м ца хаьа суна, кийра саца ца соцуш дика буьсу иза. ТӀаккха Дала маршалла дойла, яам лахъе, тӀаккха гӀоле хир ю шуна.